RVA Zomi Tedim Tongluan panin keimah Sia Michael Kang Lian in ah tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 16, a neu 13 pan 23na sung thu i kikum ding hi. Tuate sungah bang mu hiam cih leh, Topa Jesu leitungah hong vak lai in ah Galilee gam, Samaria gam hi ta leh Jerusalem kimte ah lungdamna thu in ah om in ah, mi tampi takin ah Topa Jesu nung hong zui ziahziah hi ci i mu hi. Tuni Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Mate lian 16, a neu 13 pan 23 sungah bang mu hiam cih leh, Caesarea Philippi gam a tun ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, hih mihonpi miaimuaite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh hiam, ci-in ah Topa Jesu in ah na na dong hi. Tua ciangin ah amaute in ah pawlkhat in ah Tuiphumpa John hi, ahih kei leh Jeremiah ahi inteh, ahih kei leh Elijah hi ding hi. Tua ahih kei leh zong Tuiphumpa John hi kha ding hi, ci-in ah na phi ngeingai uh hi. Amaute phina i et ciangin ah, kua kei Mihing Tapa, keimah in kua ka hi hiam, Mihing Tapa kei in kua ka hi hiam, ci-in ah Topa Jesu in ah amaute dong. A dot ciangah amaute in ah bang ci hiam cih leh, pawlkhatte in ah Tuiphumpa Johan hi inteh ci uh hi. Pawlkhatte in Elijah hi ci uh hi. Pawlkhatte in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi, ci-in ah Topa Jesu ahihna, Messiah, hong gumpa, honpa, tanpa, Pasian Tapa ahih lam pen kuamah mah in thei lo hi. Tua ciangin Topa Jesu in amaute kiangah, tua ahih leh ci, amaute cih pen nungzuipite hi. Tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam, ci-in ah nungzuipi 12te a dot ciangin ah, nungzuipi 12te sungah Jonah tapa Simon a kici mipa in ah, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci-in ah na dawng hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah, Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih pen nang pilna tawh, nang i leitung ngaihsutna na khuak tawh na thei hi lo a, vantunga om ka Pa in ah nang hong theisakin hong hilh hi, ci-in ah Topa Jesu in na na gen hi. Tua khit ciangin ah Mate lian 16, a neu 18na sungah i et ciangin ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, Jonah tapa Simon na hih kong theisak hi. Tua kipanin Peter, Peter, Peter hong kici ding hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo zo lo ding hi. Vantung kong honna tawhtang khat bek hi lo, tawhtangte nangma tungah kong pia ding hi. Hih leitungah na hente vantungah zong kihen ding a, hih leitungah na phelte vantungah zong kiphel ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah Simon tungah a pawlpi, lutang in Simon na tel in pawlpi, amah i pawlpi na na ap hi. Mi pawlkhatte in ah hih Lai Siangtho i et takteh suangneu a cihnopna cih bangin ah Lai Siangtho a ut dandanin hei ziauziau hi. Ahi hangin ah a hei ziauziau hangin ah John a lian 1 a neu 42na sungah en lecin Kefa, Peter a cih pen suangtum a cihna hi a, Peter a cihna tawh a kibang veve hi. Peter, Kefa a cih pen suangtumpi a cihna hi ci. Kefa pen Peter a cihna tawh kibang hi ci. Suangtum a cihna hi lel hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ah hih leitungah hong pai pen Pasian gam hong phut ding a hong pai hi. Mate Lai Siangtho, Mate, Marku, Luka Lai Siangthote i et ciangin ah Pasian gam hong nai zo hi, Pasian gam in note lakah om hi, Kha Siangtho tawh dawite khawlkhia leh Pasian gam in note lakah om hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na na tangko masa hi. Tua cih takah in ah ama mai-ah a pai hi lamsialpa Tuiphumpa John in zong Pasian gam hong nai zo ahih manin na mawhnate kisik kik unla lungdamna thu hilh un ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin hih Pasian gam ahi Topa Jesu in ah a pawlpi, amah i tukhumna tuuhuang sungah Israel luite hi loin, zani-a i gen, Israel luite hi loin ah Israel thak, Israel minam thakte, tua pawlpi sungah pumkhat a suak dingin ah Topa Jesu in ah lungdamna thu hong hilh hi. Tua ahih manin Mate a lian 6 a neu 33 ah Pasian gam hong nai zo hi, Pasian gam le a dikna na zong masa un, ci-in ah a gam le a dikna, a dik lohna om ahih manin ah a gam le a dikna na zong masa un na ci pah hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu hih bangin ah Caesarea Philippi gamte ah pai in ah a vakna mun ah mihon tampi takin a nungzui in ah tua laitakin i zaksa, a Lai Siangtho i zaksa mah bangin ah hih mihon meimaite in kei kua hi hong ci hiam ci-in ah a dot takteh amaute pawlkhat in pen Tuiphumpa Johan hi, pawlkhat in Elijah hi, pawlkhat in ah Jeremiah ahi kei leh kamsang khat peuh hi ding ci-in ah Topa Jesu a hihna thei. Ahi hangin amaute lakah Jonah tapa Simon a kici pa, Topa Jesu in pawlpi lutang ding le siampi lian pen dingah a na teelpa Petru, Peter in ah, Simon in ah, nang pen a nungta Pasian tapa Khrist na hi hi na ci. Nungzui 12te lakah zong nungzuite a dot ciangin ah Peter in ah, nang pen a nungta Pasian tapa Khrist na hi ci. Topa Jesu lungdam mahmah hi. Tua ahih manin a hihna thei a nuam mahmah a, a nuai a neu 10 le i zat mah bangin Jonah a tapa Simon na hih kong theisak hi. Tua kipan Simon hi lo, Kefa suangtum, Peter suangpi hong kici ding hi. Hih suangtum, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nawn in zo zo lo ding hi, zo ngei lo ding hi ci mawk a, tua pawlpi. Tua a pawlpi sunga ama tanga tuucing ding le siampi dinga a teel nungzuipi Petru tungah vantung gam kong honna tawhtang khat bek lo te kong pia ding hi. Hih leitungah na hente vantungah kihen ding, leitungah na phelte vanah kiphel ding ci-in ah Topa Jesu in ah na na vaikhak in ah henna le phelna na pia takpi hi. John Lai Siangtho a lian 21, a neu 15na sungah 17 ciah, ka tuute na cing in, ka tuute na kem in ci-in ah tuucing za na na pia hi. John a lian 20, a neu 21 pan 23na sungah mi muta Kha Siangtho na sang un, mite mawhna na maisak leh a mai hi ding a, na maisak kei leh a mai lo hi ding hi ci-in ah mawhmaisak theihna thuneihna a titanin a tuam vilvel in Topa Jesu in ah a kong pia ding hi a cihte pen Topa Jesu in khat khit khat a sihna in len zo a thawhkik khit ciang na na pia pah hi cih pen kitel sinsin hi. Tua ahih manin tuni-in hih Lai Siangtho a i et ding ah, bangbang ahi zongin ah, deihkaih in ah Lai Siangtho mi pawlkhat a ut dandan in hei ziauziau in ah, tuni Lai Siangthote khawng en le uh cin, mundang Mang a hi ta leh, Greek a hi ta leh, Hebrew a te en le uh cin, suangtum, suangpi ci napi, ei a pen suangneu ci dan khawng a kilau het lo in Lai Siangtho ut dandan a kikai mawk. Tua ahih ciang a, ka gen nop khat ah, Evangelist Conference hi Zomi Christian te kipawlkhawm in ah, tukum 2019 kum January kha ni 8 a ni a kipan kibawl in ah, tua lai-ah pen India gam pan a, i sanggam pawl dang panin ah, Doctor Pum Za Thang te khawng, Doctor Gin Khan Khual hi England panin ahi zongin ah hong pai in ah, Sia Pau Khai te khawng ahi zong tampi tak, Doctor tampi om in ah, Reverend zong tampi om, Pastor zong tampi om, Evangelist zong tampi tak om in ah, mi 600 bang kah. Tuate sungah Doctor ciang khat pen comma tawh Doctor a ngah a, full, Doctor a sin ding bang sin khin hi, full stop a ngah kei zong comma a ngah Doctor min pua khat in pen Lai Siangtho amau bangin kai ngam lo mawk ahi. Hih Doctor pa in ah bang hong gen hiam, Doctor Pum Za Thang in ah bang hong genkhia hiam cih leh, Topa Jesu in vantung a Pa nopsakna nusia in, Jesu in a Pa nopsakna nusia in hih leitungah a saptuam, a pawlpi a saptuam hong din hi. Mate a lian 16 a neu 18 ah, hih suangpi tungah ka saptuam ka din ding hi ci-in Jesu saptuam, Jesu a saptuam hong din hi cih thu hong gen mawk ahi. Tua hong gen pen pawlkhat lungkim lo hi mawk ahi ve, Lai Siangtho pawlkhat in sang thei. A nitak lam ciangah lungsim sunkhiat hun ciangin ah, a thei zong tampi om ding, kei pen zuau gen lo, thuman taktak ka gen ahih manin ah, kote lakah Sia Pau Lian Mung, Sia Pau Lian Mung in ah, Doctor Pum Za Thang in ah, Jesu in a saptuam a pawlpi hong phut hi, Mate a lian 16 a neu 18 ah a cih pen, muh theih pawlpi hi kei in ah, lungtang sungah a saptuam a din hi, muh theih loin cih pen Topa in hopih hi ci-in ah Lai Siangtho lat ngam zen uh hi. Lauhuai mahmah hi mate. Ei lungsim, ei ngaihsutna pen tuhun ciangin ah Topa in hopih hi, Topa thu pan thu ka ngah hi ci-in ah Lai Siangtho khawng i laih ziatziatna hang, i laih ngam hangin ah Zomite upna kibang lo, pawlpi kibang lo, sandan kibang lo, baptian kibang lo, kilem lo, pawlpi khat le khat kitawng ngeingai. Zomite Pasian minam pen i suah nang pen haksa lai mahmah ding hi tua tawh. Tua ahih manin tua dan a hong cih takteh ken zong bangbang ahi zong hihte pen bangci ka hiam cih leh Sia Do Khup in ah hun khat hong piak ciangin ah lungdam mahmah in ah ken zong doctor vive, pastor vive hong zat ta in, ahi hangin i lai leh i tuinak luandan le i sinna kibang lo, i pawlpi kibang lo ahih manin ah do Reverend te bekin tuiphum khuan ngah hi uh teh. I pawlpi a kibat lohna khat hong gen ning. Kei pen Reverend ka hih loh hang mi 150 pen na tuiphum khin ning, i kibat lohna. Tua ahih manin ah hih i kibat lohna, Sia Pau Khai in ah kibat lohna 100 ah 75 i kibat, 70 i kibat kei leh i kibat lohna gen lo ding, i kibatna bek gen ding ci napi in ah hih Mate lian 16 a neu 18 ke i gen leh pen kipumkhat thei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Topa Jesu in ah muh theih lohin lungtang tungah zong na ci lo a, Topa Jesu in hih suangpi tungah tung Kefa, suangtum Peter, hih suangpi tungah ka pawlpi ka mi ci, ama pumpi Jesu a sungah om a, kei sungah Jesu om, Jesu om ciang Jesu in ah ama tungah a pawlpi na lam hi mawk a. Tua ahih manin Jesu i sungah om ciang Jesu pum tungnate hi ta. Tua ahih manin Jesu pen, Peter pen lutangpi ding a na teel ahih manin ah, tua ahih manin ah Lai Siangtho pen ei deih danin hih danin ah i kaih leh pen kipumkhat thei lo ding hi hang. Tua ahih manin note na pawlpi thupi lo hi, pawl in gupna hong pia lo hi ci-in ah gen hi uh teh. Ken tua pen Genesis pan Mangmuhna dong Lai Siangtho ah pawlpi thupi lo, gupna hong pia lo ci mu lo hi. Efesa lian 1 neu 23 sungah tua pawlpi pen na khempeuhte a kicingsak pa kicingna Khrist pumpi hi ci hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho hih i kibat lohnate gen kei ni ka cih ciangin ah kithukim ahi, hih pen lai ah khang om lo hi. Tua ahih manin tunin thuman thutak hangsanna kong gen in ah Lai Siangtho bang i ut dandan in ah i khiat ziauziauna hangin, i deih dan a i kaih ziauziauna hangin Topa'n hopih hi cih a, i mipi, i Zo mipi bangmah thei lo a hai nilna bek i khemkhemna hangin ah i mipite a paikhial hi zaw hi cih pen tunin ah i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin tunin ah Topa Jesu in ah mi khempeuh it in, itna hangin mawhnate kimaisak in, kilemin kipumkhat ding pen Jesu deihna ahih manin Jesu in ah lungdamna thu a tangko masakna penpen ah Pasian gam hong nai zo hi cih thu a na tangko mah bangin ah amah a sih ma-in ah Sisaria Philippi gam a tun takteh tunin ah a nung mihonpite na dong thei lo, Pasian tapa hih lam thei lo, hih in ah nong pia thei hi, hih in ah nong damsak thei hi, hih in ah a sisa zong thosak hi thei hi, hih pa pen kumpi suak kha thei hi cih tawh a kizui bek hi a. Tua ciang nungzui 12te a dot ciang nungzui 12te lakah 11 ten zong thei lo in ah Simon a kici Jonah tapa in, nang a nungta Pasian tapa na hi, nang pilna tawh na thei lo, vantung a om ka Pa in hong theisak hi. Jeremiah na nu gil sungah om a, na nu nong pai lai pan nang kong teel khin a, nang kong sam khin hi a cih mah bangin Simon Peter pen Topa Jesu in ah pawlpi ama vantung a kahto khit ciang tuucingpi pa ding, siampi lian pen pa ding, ama i pawlpi lutang ama tangin ah a ding dingin ah ana lui ding Peter na na teelkhia hi, Pasian in na teel hi, vantung a om ka Pa in nang hong theisak hi, hong teel hi ci-in ah na na gen sitset pah hi. Tua ahih manin hih suangpi tungah ka pawlpi ka mi suangtum hi cih ciang kipin kho mualhuai. Tua ahih manin a suangpi omna mun ah pen tua takah suangpi om nawn kei vua kicing ei lo ve. Tun ka khualui uh bang pen Cizang a ci zong min ah, tua lai Vaivet a ci zong min, tua lai a suangtum pen ka piankhiat ma a a om suangpi pen tu dong om lai hi, kipkho hell khua kongkhak pen zo lo hi. A cih mah pen Jesu pawlpi pen nungzuipi Petru i panin ah tuni dong nungzuipi takin ah kizom tawntung hi. Tua pawlpi sungah Topa Jesu gen mah bangin thuneihna, ordination i ci diam, teihkha i ci diam, aana na na pia hi. Tua ahih manin ah mawhmaisak theihnate hong tuucingza ahi zong, hih leitungah na hente uh van ah kihen ding, leitungah na phelte van ah kiphel ding. Tua pawlpi Jesu in ama tang dingin ah nungzuipite teel a, nungzuipi pan ah a kizom tuni in ah leitung mun khempeuh ah a kizel ahi Catholic siangtho pawlpi, Jesu in lampi khat bek sial a, nungzuipite le mi siangthote tawh sa lampi a tawn, tuni in ah Pasian mi siangtho pawlpi tak om takpi hi cih pen tuni in ah i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin i hun sau ta ahih manin a nuai a te gen nawn kei. Tua ahih manin tuni in ah i upnate en in ah nungzuipite kha i zui takpi hiam, mi siangthote tawh sa lampi tawn takpi hiam, tuni in ah kei ka piangthak takpi hiam, piangthak i cih bang hiam, Pasian deihna i cih bang hiam cihte phawkin Lai Siangthote ei deih danin Topa nong hopih in, Pasian in tuzan nong hopih in, denin Topa nong hopih in ci-a Lai Siangtho ut dandan a i khiatkhiat khak loh ding a, i khiat khak a mite i paikhial sak lo ding kidawm in ah, tuni Lai Siangtho tungtawnin Pasian gam sungah om kimin tawntung nuntak nopsakna a kim dingin Topa in mimal khat ciat thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.